Mo ne ka loho u Icighan Papa wase Pope Francis hen shon mzungu. Se yila nen sha iti i Yesu. Undu nen hanma kwagh cii, hime nen iyongo vea Aôndo. Mbakorinte 2, ityough ki sha 5, ivur 20. Hen anmgbianev mba doon mo ishima, mba nomso man mba kasev. Hen inyom ne kpaa, Aôndo shi na se ian u wan ago iyol, se mber u eren iniongo i mzungu, u umbur u mysterium mba ku man mough Yesu. Sha u mysterium mban gba pe se cii se hide nen zan zan a mbamhen man ishima. Jim je yô, gba pe se cii se vese ayol a ase sha u karen se hen se undu nen, se nyôr nen ken mlu u Aôndo u ken Jijingi. Man a lu ian man i saan se sha u nan. U mysterium mba Easter, itine i mgemshima. Iember i Mbakristu ka i due ken mungwa man u keghen gbenda u kwagh u dedoo u loho u ku man mough Yesu. Ngun ne ka u mysterium u ishoon, ishoon i mimi, ishoon i lun gbekeke, ishoon i been mayange, ka sha ci u iwua i zuan i ivin poo, teman imôngo, sôron mtem sha mimi, ôron u nan ne jighjigh, or u nan ne jighjigh a loho ne yô, a saan nan iyol. Ka hange hange u geman ishima hen shighe u mzungu ne. Mgemshima ne ngu hange hange hen shighe u se nyer ker ne. U henen sha u mysterium mba Easter, se mba sughun Aôndo sha mhôônom nav ma zungwen sha a vese. Sha nahan yô, ka keng keng u se zua ishigh a ishigh a Yesu sha terankon man shi mmough na kpaa. Hen shighe ne kpaa, ka shighe u teman imôngo vea Yesu, hanma iyange lamen ishima a ishima a na, er ka se lamen vea mbaaboki asev mba doon se ishima ishima nahan. Shighe ne kpaa, ka u eren msen zumbee a uwegh gban shio. Hen shighe u mzungu ne, sha er se kuma u ungwan imo i orkwase he sha iyange i una va, una va yô. Sha nahan yô, se ngohol, se nôngo nen tsembelee shighe ne a de gbe karen kera gbilin gbilin ga, sha ci u ka shighe u zuan a ugrasia u mnder u asorabo ase, man geman ishima hiden hen Aôndo. Ken atsan ne Aôndo tôô ian u teman a vese imôngo, se mbayev nav. Jim je yô, Aôndo na se shighe u grasia ne sha er se gema asema, se undu akaabo, se hide hen a na, se hide hen a na. Se hide hen a na yô. Sha nahan yô, se de nen shighe ne a de gbe been gbilin gbilin ga. Kpa se gema nen asema ase cii, se hide nen hen Aôndo. Se nôngo nen taveraa, se yina nen, se nyar nen isholibo, man se gema se seer veren ishima hen Aôndo. Pope wase Benedict u sha 16 kaa er: Aôndo soo mbahimur nav kpaa. Uzege u iwua mban mba sha ci wase ayol a ase tseegh ga, ka sha ci u hanma or cii. Se penda nen umisterium u Easter ne hen atô u uma asev, u tesen ikyav er se mba ungwan, man se mba nengen atsan man avav a sha iyol i Yesu la, u i mande un sha terankon, ngu hen atô u mbagbin mba ve ku uwo ve sha ityav mbi nôngon, mba i nzughul a ve sha uma la, mbayev mba i gbe pav mar ve, kpa i mar ve ga ve kpe kera la, mba i gbe ve, kpa i mar ve ga la, man zan zan kwagh ne za sha mbabeen iyol, akaa kpishi a yôôso, u vihin tar man tar inyar, nahan nyian kpaa ka keng keng u shi yilan nomso, mbaiorov man kasev cii mba lun a ishima i bem bem la, sha u vea va, man va akaa a dedoo a ve lu a mi la, vea na uiwua man akaa hen mbala mba ve lu a mi ga la. U eren kwagh ne yô, ka u tesen ve kpaa mba eren tom, u tesen ve kpaa mba eren tom hen shighe u mzungu ne, mba nan uiwua sha mbala mba ve lu a mi ga la. Kpa ngun môm ka mba ve lu wasen tar la, ka shighe u mzungu ne, inyom ne, aluer se na ior mba ve lu a kwagh ga la kwagh yô, sha u eren iwua man nan mbaatsanev yô, ka zege kwagh je se lu eren ye. Se mba eren kwagh u Bibilo i ôr er, i saan mba ve ne la iyol, gadia tartor u Sha ka u ve je. Nahan yô, hen shighe ne, se cii se zua nen a ve, se mba se lu akaa la, se zua nen a ve nahan, a na mba ve lu a mi ga la. Hen inyom i mzungu i 2020 ne, se pine nen ngô wase Maria, una rumun yô, a wase se u eren msen hen shighe u mzungu ne, se undu hanma kwagh u nan se gban ken kwaghbo la, man se nôngo taveraa u himen iyongo vea Aôndo. Sha nahan yô, se cii se hingir nen kwagh môm vea Kristu, u a kaa a mbaapostoli er, ne mba mbav shin tar ne, shi ne mba iwanger kpaa shin tar ne. Yô, shighe u mzungu ne a doo. Pope wase, Pope Francis. Sugh ne cii.